wngkha ba kwchwng twi le? Aswk aisiri siri ma moklang. Bachwi Komli, ta ta sasti. Ani bwsaino twiwi ma uanamani si. Twma wnglangkha ba nini bwsai le? Ang ba sawarok sa sila sila hwnkha bachwi Komli. Nwng saya khele bahai khele si sinai ba? Nwng sa khe chang bo mungsa swk idea pha rwani na ble. Bachwi, twma buini khuro teta khe khwnao ta. Ani bwsai, o thaichuk murani Durga Devi bai si nale tong ha phwk hi khwnama ba. Bono twiwi ma uana lahakha. Twma Durga Devi bai nailai langwi? Hai le wngya na ka. Ang ba bono hai rok wngthothok singjaya ble. Hai bwrwi rok ber khana ka. Sa salai gra maliya ka bachwi. Hapha ang waisa swk khogwi hwijagwi nainai twle. Ani tiffin box ready khai hande. Lengka sileri tong haka, tor dati togra di. Tiffin box rok thong ready wngjak. Aswk dawa nangya. Kwbwi khwnagra de. Nwng ano hachagwi na ble. Twma? Tama swngmung bo omo rok le? Hachagwi tole nwng bai kaijak na ble? Ta ba, twmani hai rok khe ma swnglang ba nwng le? Mungsa ya. Oh, buini rogo, buini khuk rogo le khwnama ba. Hai twi phonani bwsai bai, hai twi phona nailai tong ha phwrwi hi. Hwnkhe ba ang bo. Hai, nwng ano kwbwi hachak na ble rw hi swngnai ha ka. Nwng le hai rok le tang di ka do. Twma kobor hai rok khe swng bo nwng kaisa. Dada akon le teng tong ha dati tiffin sra phaisdi. Borok nono yakai ba thangnai ba. O tiffin o mohani rojak sompara no se daiti mix khai ma rok rani. Hakhe dada aichuk no charwi nai ni ade. Hakhe bo ani sing pai nai le ho. Dadi mohani nangjak khe wng ha do mwtai rok atai rok. Twma aswk tini ba lama rok sa maswk lok lang si do. Daiti sa sok liya ble. Ole, thengkok di phai tong ha baswk. Ani chwla no lunai. Oko, biyang, biyang no hoba. Bathak di phai tongo. Tini di bono hate teke hongkra no. Hoi Durga Devi, phaigra liyang kisa. Ano de ring ha? Nono ring ha o. Twma ba, twma sanai ba. Nwng ano sinio hai de? Nwng tirokno sinio bo thang ya. Twma kok sa nwng ha? Walai wani di lama jangkalo ano hai khe ring hoi na ha? Nwng la lachiya de ha? Tak ble lachi rwng te langmani pa. Hinkhe nwng ani bwsai bai nailai phuru le lachi rwngya hinde? Twma kok sa nwng ha? Hai rikhe buino berani nwng lachiya de? Ang hai lachi ma tongo. Tak jora bui bai sikla buri hojagwi. Ano omo hai khe majra berbai mani, nirok bo majaknai. Majra bermani se wngya ko. Nokbar phaiwi de hai wasok ba lule na. Lule wo, lule wo. Bui roi chakruma bai pha lule ko, wasok ba. Ba, twma se gosiya doro ma bo bwrwi ba. Ano majra berbai mani, nirok bo suljak bai na. O, hinkhe nwng wngya de twma? Wngya, wngya, wngya hwnkhe wngya. O, o buini khugo bo nwng kisa hungla bagla kuphui khwnama bangba bisa chaima tong haka. Dodi ako nwng yang khe ba wngya ka. Ba, majak khamang tini. Hai tei kisa ni bagwi si yok si o. Oro biyangni hothat sa khe phailai hai rikhe swnglai phai. Wana lahani ate. Hapha che phangra si thwng. Ang bono o mohani kaisa charai roi mai khe wngha. Ani chwng hamya tei bui je bang hoi tong thong. O bwrwi te chalak ma si tang dala si sai tongo. Twsa si gose ya. Dodi akon khe wngdi. Uklok uklok thangwi Borokni office thuk khe nailainai bo twma wng. E, bo chanai dano bachwi. Hwi hing sidi. Dada Aisuk, ang nini bata tiffin toi phaijak to. Nwng chadi ta. Swngmani bagwi thank you, but ang toi phaijak. Nini bachwi swnai rohorjak ble? Dada leng telangkha. Hai ta hondi kana nwng bo. Hai bui maya wngwi rwngma rokno ba chadi ko. Chadi to jekhe phano ma chanai. Dada akon. Tabok hai bani bukhugo kaisa si soga nang tong sini ade. Aswk khe nwng ani singha. Tei koi narwk maliya. Dada akon dati se chagra sidi lunch time rok bophuru wng sinai. Twma swk tini ba tin rok sa baswk late wng bai lang sidi. Ang saya de bachwi. O soni bwrwi hai wng tong ha ko. Omo ani rok hi toi phai te. Ani bwsai bai khe kha kaya ko bono. Bathagra di ta khainai bono ang. Hinkhe nwng le tang khai sinai ba? Nwng hai nai si tong le bachwi. Kaka, nwng tini maichu toi phaijak liya de ho? E, toi se phaijak liya aphu. Ta wana di kaka, nini sir Aichuk ni kebe no maichu kainwi se ang dai rohorjak ha. Kaisa nai di to, o table ni kwkhrang container o dajak, nwng bono nai sidi thani. O hai de, hambai aphu, hambai, hambai. Hihi, tak le to. Ani bwsaino mungani rotenai. Sir, nini o maichu kainwi wngha hi madam se sai rohorma ba kaisa nai di hi. Swba madam? Nini bwrwi song phai ble sir. Ah, dodi akon, omono naithang sidi. Durga Devi. O Durga Devi. Swbala naswk rehoi tonglang bo Durga Devi, Durga Devi hi. Kori thangba se ma naigra. Durga Devi, ani janu. Twmang lang bo kaka. Kaka yo janu, tani kaka ringlang bo ano. Ani janu. Jut chakha.